Bien-aimés dans le Seigneur, loué soit Jésus-Christ. Dans l'évangile que Saint Luc nous propose pour notre méditation, Jésus nous appelle à deux manières de vivre. D'abord, l'authenticité de notre vie chrétienne. Et ensuite, la stabilité de notre vie spirituelle. L'authenticité de notre vie chrétienne est entièrement liée à la vie du Christ qui se permet de se comparer à un arbre qui doit donner du bon fruit en son temps. Jésus nous invite à comprendre que sans lui, et si nous ne prenons pas appui sur sa vie, eh bien, notre vie tombera en ruine. Notre vie n'aura pas de saveur. Notre vie ne donnera pas de bons fruits. Oui, Jésus nous invite à un choix, un choix radical. Jésus nous invite à le suivre avec tout ce que nous sommes. Jésus nous invite à s'engager résolument à sa suite. Il est notre modèle et il nous propose une vie simple, une vie bonne, pleine de qualité, une vie qui donne du fruit en son temps. Il nous lance aussi un appel à la stabilité de la vie spirituelle en nous proposant la parabole d'un homme qui veut construire sa maison et qui a pris la peine de mettre bien les fondations. Oui, la stabilité de notre vie dépend également du Christ. Une vie bien bâtie sur la vie du Christ, en écoutant sa parole, en s'efforçant chaque jour de mettre en pratique, de vivre cette parole, en faisant des efforts pour conformer notre vie à celle de Jésus, nous sommes convaincus que nous aurons une stabilité de vie dans le monde. Oui, s'efforçons-nous de cultiver ces valeurs que Jésus nous donne et essayons dans notre vie de chaque jour d'avoir le regard tourné vers le Christ qui est toujours à nos côtés et qui nous propose sa vie, qui nous encourage à aller loin dans notre vie. Jamais un mauvais arbre ne peut pas donner du bon fruit, mais un bon arbre peut donner du bon fruit. Si nous sommes bien enracinés dans le Christ, eh bien, nous aurons notre vie épanouie qui portera beaucoup de fruits, du fruit en abondance pour notre humanité. Nɔvi lɔlɔ̃tɔ le Kristo me, le gbeƒedo nyuia me, Kristo le kpe mí be míatsɔ míaƒe agbe ɖe eyama ƒe agbe me eye vevietɔ míaƒe gbɔgbɔme ƒe agbe wòanɔ bɔkɔɔ na mía dometɔ ɖe sia ɖe. Enu gbãtɔe le nyi be míanya nyuie ɖe be Kristotɔ ƒe agbe mele ayame ko o. Míaƒe agbe abe Kristotɔ ene eku ɖo mía Aƒetɔ Yesu Kristo ŋuti. Eyae le ƒoƒo mí. Eyae le yɔ mí be míava ye gbɔ. Menye mía ŋutɔwoe tre alo tsã mía ɖokui be míakplɔ Kristo ɖo o. Ke míawo tsɛ be míadze Kristo yome. Eya ta ele na mía dometɔ ɖe sia ɖe be míatsã Kristo le míaƒe agbe me eye míase eƒe gbe, míase eƒe nyawo, míazɔ ɖe eƒe nyawo dzi. Eya ɖeka koe la te ŋu ana be míaƒe agbe wòanye kutsetse nyui le anyigba dzi. Etɔ manɔ eme oa, mímate ŋu awɔ naneke o. Eya ta nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, ne míle di be míaƒe agbe wòanye agbe nyui le anyigba dzi, wòanye kutsetse nyuitɔ le anyigba dzi, Kristo le yɔ mí be míatrɔ va ye gbɔ, míasɔ míaƒe dzi va egbɔ, eye míase eƒe gbe, míase eƒe nya, míadze si eƒe lɔlɔ̃nu nyuie eye míazɔ ɖe edzi, míawɔ ɖe sia ɖe, nu sia nu anɔ bɔkɔɔ na mí. Enu vegɔa yi ke Kristo sɔ ɖo ŋkume na mí enye be ememe ƒe agbe, gbɔgbɔme ƒe agbe yi ke le veviɖe na mía dometɔ ɖe sia ɖe. Ehã míɖo anɔ míadze agbagba be míanɔ gbe dzi na nene ƒe agbe ma eye agbe ma wòanɔ ɖeka le mía me. Mímawɔ eya esɔ awɔ eya, mímayi fi esɔ míayi fi ao. Míaƒe agbe ma ele veviɖe na Kristo. Eya ŋuti wòle kpe mía dometɔ ɖe sia ɖe alo ele tsɔ ame yi ke di be yeatso ɖo aƒe eye wòtso ɖo kpe gbadza dzi ƒe lododo sɔ ɖo ŋkume na mí. Be míawo hã ne míedi be míaƒe agbe, ememe ƒe agbe, gbɔgbɔ ƒe agbe wòanɔ ɖeka na mí, ke Kristo dzie míɖo la tui ɖo. Ɛ̃. Eyae nye emɔ, eyae nye nyateƒe, eyae nye agbe yi ke va be yeaɖe mía dometɔ ɖe sia ɖe. Ke míasrɔ̃ eƒe kpɔ da ɖe eyama dzi eye míaka ɖe Kristo dzi be mate ŋu akplɔ mí yi nu gbegblẽ me o, eye mate ŋu akplɔ mí yi tsɔtsrɔ̃ me o, ke agbe ye wòva be yeana mí. Ke ne mía dometɔ ɖe sia ɖe sɔ mía gbe sɔ do eyama me to toɖoɖo vovovo yi ke míawɔ na Kristo, meka ɖe edzi eye mexɔ se vavã be míaƒe agbe atse ku geɖe, míaƒe agbe anye agbe nyuietɔ yi ke ne esɔ godo míegava le xexea me o, Mawu ŋutɔ la axɔ mí kple dzidzɔ. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, mina míalé afɔ na Mawu ɖe mía nɔvi amenugbɔwo katã ta, elabena woawo hã wonɔ agbe le anyigba dzi eye wodzi Kristo le woƒe agbeŋkekeawo me. Ɖewohĩ ame aɖewo womete kpɔ mɔnu tso woƒe agbe ɖe Kristo dzi o. Ɖewohĩ ame aɖewo womete nɔ agbe nyuie ɖe le xexea me o. Mawu ŋutɔ le nublanuikpɔkpɔ me wòaxɔ na wo. Eye amewo te dze agbagba wɔ woatɔ sinu mɔ woƒe nublanuikpɔkpɔ negakplɔ wo eye wòaɖe wo. Eye Mawu neve míawo hã mía nu be míadze agbagba ɣeyiɣi yi ke kpɔtɔ na mí míasɔ ɖe dɔwɔwɔ me atrɔ va Kristo gbɔ abe mía Ɖela kple mía Xɔla ene. Neva eme na mí tso efia heyi mavɔ. Amen.